الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fasubhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil hakim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an maghfuran wa marhuma wa tabarrukana min ba'dihi tabarrukan ma'suma wahdina wa wafiqna li ta'atik wansurna 'alal qaumiz zalimin wa adkhilnal jannata ma'as sabiqin. Ya alim allimna wa ya khabir akhbirna bihaqqi qaulika nabba'ani al alimul khabir wa bibarakati basyirin nadhir. Para alim ulama, para habaib yang kita muliakan, yang kita doakan, yang masih hidup mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah, disehatkan badannya, dilindungi dalam dakwahnya, yang mendahului kita mudah-mudahan derajatnya diangkat di sisi Allah serta diberikan keberkahan mereka kepada kita barataan. Para asatid wal asatizah dan abailal fudala, para orang tua kita yang kita hormati, keluarga barataan, jamaah pengajian malam Kamis Darul Muhtar yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diredai dan diampuni serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Meneruskan pembacaan kitab kita, qala muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Walin nasihati sifatun wa hayatun wa yahtaju fiha ila talattufin wa illa sarat fadihatun wa kana fasaduha aktsaru min salahiha wa kana fasaduha aktsara min salahiha. Wa man khalata mutafaqihatal asri ghalaba ala tab'ihi al-mira wal jidal wa asura alaihi sum iz ulqiya ilaihi ulama usu anna dzalika huwal fadlu wal qudratu alal muhajjati wal munakashati huwal ladzi yamtadahu bihi fafir minhum firaraka minal asad. Berkata Al-Imam Maulana As-Sayyid Muhammad ibn Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumih, walin nasihati sifatun wa hayatun. Ujar Hidin, bagi nasihat itu ada sifat dan keadaan, ada cara, ada sifatnya itu. Sifat itu kata seperti lembut perkataan, jangan kasar. Jadi nasihat ini nih ada sifatnya. Sifat nasihat itu jangan kasar. Wahai'ah dan keadaan, kelakuan. Nah, kelakuan itu hal dalam bernasihat itu seperti jangan di tengah orang banyak. Nah, itu bernasihat itu kan hendak supaya orang baik. Cuma mun di tengah orang banyak inya supan. Nah ini. Jadi walin nasihati, bagi nasihat itu ada sifat, cara dan keadaan. Wa yahtaju fiha ila talatufin, dan berhajat kepada nasihat itu kepada lemah lembut, perlahan-lahan, bagagamatan. Kadang nangkawa membalik tangan langsung baik, ada begamatan hulu. Itulah begamatan. Itu. Wa illa, dan jika tidak, lamun kita ini bernasihat caranya itu sifatnya kada bagus, keadaannya kasar di tengah orang banyak, itu napa syarat fadihatun, maka jadilah itu menjadi menampakkan keaibannya. Nah itu mun di tengah banyak ikam salah kayak ini orang cangangan beraluan, berarti kita tuh sama mengungkap kesalahannya lawan orang.
Itu fadihah, membuka kesalahan. Wa kana fasaduha, amun sudah kaya itu maka kerusakannya itu aksara min salahiha, lebih banyak daripada benarnya, lebih banyak daripada baiknya. Wa man khalata mutafaqihatal asri, dan siapa orang nang bergaul dengan orang nang belajar fikih di zaman ini, nang ketujuh orang tadi napa tabiatnya bahwal. Nanya ada tuh orang belajar dengan tujuan supaya pintar pandir. Orang mengaji ilmu, memperdalam ilmu supaya karena bila pandir ini manang terus. Itu. Jadi orang nang berkumpul nang kaya itu, kata beliau, itu napa orang nang ketujuh bahwal, ketujuh jidal, maka dan wa asura alaihi sum, dan sulit atasnya itu diam. Kada kau beranai hendak mahwal orang aja. Nah, tu bila orang nangka itu tuh kada usah pati dikawani. Itulah napa aja kada mau bujur terus orang nih. Iza ulqiya ilaihil ulama usu, apabila sudah bertamu kepadanya ulama nang jahat. Amun orang tu napa kehendaknya itu supaya inya tu dunia tujuannya annazalika huwal fadl, menurut inya nang demikian itu adalah kelebihan. Bila kita itu berpandir manang terus. Wal munakashah wal qudratu alal muhajati wal munakashah, dan kemampuan inya atas mendebat dan melawan orang pandir. Itu wa huwa alladhi yamtadihu bihi, yang mana itu merupakan merasa sesuatu pujian dengannya. Artinya inya merasa dengan inya itu kawa mahwali orang, atau bila bepandir inya selalu bujur, atau tadi inya menuntut ilmu lalu dia mencari bahan-bahan pembicaraan ini supaya orang kalah pandir lawan inya. Nang menurut inya itu adalah sesuatu keistimewaan. Maka ujar Imam Ghazali, fafir, bukahlah engkau. Artinya berjauh jadin lawan orang nangka itu, firaraka minal asad, seperti larinya engkau daripada singa. Nah, itu berjauh jangan diparaki, kayak berjauh kita lawan si singa. Inya napa? Karena membahayakan kita. Pak ampihannya kan kita mendirap juga hendak mahwal juga. Kadang-kadang kita ni napa kada tahu lalu belaluan baka karasanay. Nah ini rusak belaluan. Mudah-mudahan kita diafiatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya nangaran bahwal itu kada nyaman memakan gabin berandam. Iyalah. Nyaman jucuk pintul pada bahwal. Pokoknya kada bagusnya. Wa alam annal mira sababul muqt indallah. Ketahuilah bahwasanya berdebat itu sebab bagi murka di sisi Allah. Di mana sebab murka? Bila kita sudah bahwal, timbul hati kita basa sarikan. Timbul hati kita ini kada damai. Timbul di hati, timbul penyakit hati gara-gara bahwal. Napa nang timbul? Sombong mau timbul, ujub mau timbul, apalagi riya mau timbul, hikdi dendam mau timbul, bahkan suudzan sangka-sangka buruk mau timbul. Semuanya itu adalah penyakit-penyakit hati atau maksiat-maksiat batin yang bisa mengundang murka Allah Subhanahu wa taala. Itu wa indal khalqi, dan juga merupakan murka di sisi orang, di sisi makhluk. Orang pada ketujuh mengawani, dikit-dikit duhaldin lah. Nah, keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi kesimpulannya lebih baik kita tinggalkan. Itulah kalau tadi semalam kalau menasihat disuruh, habis sudah. Al-hamisu, yang kelima, bahaya muntung atau maksiat nang di mulut nang mesti kita hindari,
tazkiyatun nafsi, yaitu membersihkan diri. Tazkiyatun nafsi, dapat membersihkan diri seorang. Bahasa orang Bahari itu memuji pakasam seorang. Katujuh mengangkat diri seorang. Nah ini termasuk kada baik juga. Ketujuh memuji kelakuan seorang. Ketujuh memuji diri seorang. Nah ini. Qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman. Fakat qala Allah Ta'ala, sungguh Allah Ta'ala berfirman, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Janganlah kalian membersihkan diri kalian. Artinya jangan memuji kalian akan diri kalian. Dialah Allah yang lebih tahu siapa yang paling takwa di antara kalian. Kita kada tahu lah siapa yang paling takwa di sisi Allah. Oleh karena itu jangan kita ketujuh memuji diri kita seorang. Wakila li ba'dil hukama, dikatakan orang bagi sebahagian ahli hikmah. Ada orang ahli hikmah ditakuni. Napa orang takuni orang masjidul qabih? Apakah sebenar-benarnya buruk itu? Jadi orang bertakun nih lawan ahli hikmah. Takuni orang. Ujar orang, nang bubujuran jahat itu apa? Masjidul qabih, apa yang sebenarnya kejahatan itu? Faqala, maka berkata ahli hikmah tadi, Ujahidin, sana'ul mar'i ala nafsih, memuji seseorang atas dirinya seorang. Nah jadi orang ini ditakuni ulama ahli hikmah, apa jurang nang bujur-bujur jahat itu apa? Jadi ujar ulama hikmah, nang bujur-bujur jahat itu adalah menyanjung seseorang akan dirinya seorang. Bidang apakah? Nah itulah di bidang apakah? Menyanjung. Baik kamu jadi suaraku nih sakandangan ini kada ada saingannya. Muhaku nih kemulai hulu kahilar pelanggarnya. Ada nang alim kayak aku nih. Anu tuh kada papanya lawan aku. Atau kayak ini nih sama. Amun aku ada betah menggawi kayak itu. Nah ini nang rancak kita kada sadar. Ketika ada satu kejadian, apakah kejadian? Kadang-kadang kita terlapas di muntung kita. Biasanya melihat TV nih. Ada di kisah di TV ini orang korupsi. Lah, telah terjadi korupsi. Apakah mamanya? Belulu berucap kadang-kadang, aja lah, maka gaji banyak udah, maka korupsi pulang, mun aku kada betaha. Wah, amun aku kada betaha. Nyenapa? Kada dedang di korupsi. Amun aku kada betaha korupsi, itu sama tazkiyatun nafsi, seakan-akan kita ini bersih dari kayak itu. Itu jangan juga itu. Nang bagus kayak apa? Nang bagus beranai. Mudahan inya diberi oleh Allah Ta'ala pintu taubat dibuka, mudahan kita dijaga oleh Allah. Ini giliran inya nang melakukan kesalahan, giliran kita napa dilindungi oleh Allah. Itu aja jawabannya. Apakah kejadian apakah nang seburuk-buruknya kejadian? Karena kita tahu sudah nang sutradaranya setiap apa kejadian ini tidak lain kecuali Allah. Ya kah? Apa nang akan menimpa tidak bisa dihindari, apa nang tidak menimpa kada akan kana. Kul, katakan hai Nabi Muhammad, kata Allah, ma asabana illa ma kataballahu alaina, illa ma kataballahu lana, tidaklah menimpa akan kami kecuali apa yang telah Allah Ta'ala takdirkan kepada kami. Nah ini malam ini kita ditakdirkan duduk di musholla. Kita ditakdirkan malam hari ini membaca Maulid Al-Habsyi, bersalawat kepada Nabi. Kita membaca kitabnya Imam Al-Ghazali.
hari ini kita ditakdirkan oleh Allah. Alhamdulillah, kita syukur karena ini tolong Tuhan, syuhudul minnah ngarannya. Kita saksikan ini adalah pemberian Tuhan. Nah itu. Pada malam hari ini waktu nang sama ada orang nang kada diduduk di tempat nang baik, tetapi di tempat maksiat. Maka kalau kita memandang demikian, kita syukur kepada Allah. Kenapa? Kita adalah hamba yang dipilih oleh Allah, didudukakannya di tempat nang baik, kada didudukakannya ke tempat maksiat. Dan kita kada tahu minggu akan datang apakah ini diistiqomahkan Tuhan atau kada. Maka di sini kita takut. Maka setiap kali kita meminta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, adimna ya Allah ala dinik, tetapkan ulun kayak ini nih nang baik nih. Karena kada tahu kita hati bebulak balik tang minggu kaina naudzubillah di bawah pisang Napa di bawah pisang? Beempat kunjangan sebuting. Aku jangan umpat menguncang, cuma umpat mengamas tiga. Artinya apa? Kalau kayak ini kita melihat ini adalah minnatullah, pemberian Allah. Ini apa ngaranya ujar Rasulullah, kullun muyassarun lima khuliqalah. Nah jadi jangan kita suka memuji diri kita seorang. Lah adalah fa iyyaka anta ta'awwada zalika, maka hindarilah olehmu membiasakan yang demikian itu. Mujahidin, jauhi membiasakan memuji diri seorang atau memuji yang berkaitan kepada seorang. Nang pada intinya orang apa namanya kita nih mengangkat diri lah. Nah ini. Walam, ketahuilah anna zalika yanqusu min kadrika indan nas. Ketahuilah olehmu bahwasanya yang demikian ketujuh memuji diri seorang itu akan mengurangkan daripada martabatmu di sisi manusia. Wa yujibu maktuka indallah, dan itu bisa menyebabkan wajibnya engkau mendapatkan murka di sisi Allah. Itu. Jadi bila orang tuh baik, tapi ketika dia umbar kebaikannya itu, maka jadi hina. Bangun malam pamannya bagus banget ya, kalau bangun malam bagus benar. Rakaatani fi jawfil lail khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat tengah malam kita salat lebih baik daripada dunia seisinya. Bagus benar. Sekalinya esok besokan bibi duduk di warung, aja menguap. Jangan seorang malam tadi bangun tengah malam kan jadi kada bagus belaluan. Amal baik atau pasang HP di higa langsung live streaming. Ya Allah, di tengah malam yang gelap gulita itu, jangan ke HP berapa kau nang like. Itu kan pada intinya menyanjung diri kita seorang. Nah ini nih bahaya, termasuk bahaya akhir zaman, sulit menjaga hati. Kalau orang-orang bahari itu ada ngarannya humul. Humul itu menyembunyikan diri, kada hendak benar diketahui orang, kada hendak benar. Ada dahulu kisahnya, seseorang nih, seorang ahli sufi kalau kada salah, Al-Imam Shibli. Imam Shibli ini dia keluar. Salik keluar ada melihat seorang pemuda. Seorang pemuda ini berzikir kepada Allah. Dia menangis, mengucap tasbih, berzikir kepada Allah. Sampai Imam Shibli ini melihat itu, hidin terpaku. Wah ini hebatnya, orangnya masih anum tapi zikir kepada Allah. Tapi dia minas sufi, daripada gulungan orang sufi. Bajunya, rambutnya jadi apa ngarannya kumal, tapi dia sibuk berzikir kepada Allah. Maka Imam Shibli tadi penasaran hidin, lalu diparaki hidin. Dia diparaki hidin, lalakian tadi lalakian tadi sadar ada nama meraki, buka lalakian tadi. Nah ini ngarannya orang humul, kada hendak kebaikannya ini diketahui orang, buka.
Mbah buka disesai oleh Imam Syibli karena Imam Syibli dinya tuha hidin mangga. Lalu hidin berkata, tunggui ulun, tunggui. Kada Allah ujar pemuda tadi. Imam Syibli berkata, jika benar engkau itu kepada Allah, zikir engkau kepada Allah, apakah benar? Maka orang tadi mengatakan Allah, dan inya rabah. Bibi rabah diparaki oleh Imam Syibli, orangnya tadi meninggal dunia. Imam Syibli belaluan, Mbah Jidin, aku minta salam nih tadi ya. Lalu Imam Syibli melihat ada orang, padahal kan Imam Syibli di orangnya meninggal dunia. Lalu di apa aja kita diselenggarakan. Imam Syibli harus hidin menuju tempat tujuan hidin. Tapi hidin ini masih asa kada nyaman di hati. Gara-gara aku je Imam Syibli orang tadi napa meninggal dunia. Lalu hidin bebulik, mbah dah keperluan hidin bebulik, lalu ditakuni hidin, orang kampung teh takuni hidin. Di mana hidin menguburakan nang meninggal pemuda dahulu. Sekalinya orang kampung kadang tahunya kada ada nang meninggal, je orang bulan ini kada nang meninggalnya. Ujar Imam Syibli, aku meminta tolong ke kampung ini. Ujar orang kada ada. Kuburnya kada ada, imbah tu nang menolong kada ada juga. Makin bingung Imam Syibli. Apa gerangan ini? Maka Imam Syibli pun beliau bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala, apa gerangan ini? Ternyata ada suara jawaban bahwasanya pemuda itu dia diselenggarakan mayitnya oleh para malaikat. Jadi nang datang menyelenggarakan mayitnya itu pemuda tadi siapa? Para malaikat. Mana ada kuburnya? Diangkat oleh malaikat. Ujar Imam Syibli, subhanallah, luar biasa orang ini. Apa gerangan amalnya orang ini? Imam Syibli pun belaluan meminta kepada Allah, artinya menghilangkan tanda tanya di dalam hati, munajat gerangan apa amal orang ini sampai derajatnya mayitnya atau jasadnya diselenggarakan oleh malaikat. Sekalinya bukan gara-gara amal tasbihnya, bukan gara-gara zikirnya, ternyata karena sekali sedekahnya seumur hidup. Ada inyan ini bersedekah seumur hidup sekali, itu amal yang diterima. Imam Syibli makinnya penasaran, sebenarnya lelakian itu siapa? Kana minat wujar, sekalinya lelakiannya itu termasuk orang yang zalim. Semua kelakuannya dilakukan nang kada bagus, mulai mabuk sampai berzina, sampai melakukan maksiat nang lain. Satu malam lelakian ini tamimpi. Tamimpi apa? Tamimpi sanjatanya itu dipatuk ular. Berzina, senjatanya dipatuk ular lalu menggena kayak guling. Kemudian hangit, terbakar. Lalu timbul takut belaluan. Takut kenapa? Ini terjadi. Lalu lelakian tadi dari takut tadi buka inya ke tengah gurun pasir. Dia selalu berzikir kepada Allah, salat, dan dia beristighfar, minta ampun, bertasbih. Satu hari ada orang meminta-minta. Orang meminta-minta nang diberiakan kada ada ini diisi baju, bajunya dipaculnya, selapisnya disedekahkannya. Nina baju nah, kalau pian gesan belanja jual hak. Orang nang lagi membutuhkan, lagi kelaparan, dapat baju ini apa? Belalu berdoa, ya Allah, terimalah ibadahnya, ya Allah, ampunilah dosanya. Ujar suara tadi kepada Imam Syibli, gara-gara itu inya diampuni oleh Allah Ta'ala dosanya. Sedangkan kita kada tahu lagi dosa-dosa yang kita tumpuk-tumpuk ini apakah benar sudah diampuni oleh Allah, kada tahu. Kita cuman raja berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa nang hendak kita anggap diri kita ni lebih, apa nang hendak kita anggap diri kita ni lebih hebat, lebih besar, lebih bersih, sedangkan napa nang tahu dosa yang pernah kita lakukan kita masing-masing. Nah, keluarga yang dirahmati Allah. Jadi ujar hidin, amun kita ini memuji-muji diri kita, malahan merusak martabat di sisi manusia dan bisa mendapatkan murka Allah Subhanahu wa taala.
Fa idza aratta an ta'rifa anna sana'uka ala nafsika la tazidu fi qadrika inda ghairika fanzur. Amunnya ikam tuh hendak mengetahui Ijahidin bahwasanya pujianmu itu atas dirimu itu tidak menambah akan martabatmu di sisi yang lain. Jadi namun hikam hendak tahu nah, amun hikam tuh memuji diri seorang. Kenapa kalau nang dipuji nih? Baik kita puji urusan yang ada pada diri kita, seperti ketampanan kita, seperti punya kepintaran kita, seperti bagusnya keturunan kita, seperti lagi kita memuji pada diri kita bagusnya tubuh kita dan lain sebagainya. Amunnya Ujahidin ikam hendak tahu nih betapa jahatnya ketika seseorang itu memuji dirinya sendiri. Coba lihat kata beliau. Nah itulah panzur ila aqranika idza asnau ala anfusihim. Coba lihat kepada kawan-kawanmu itu ketika mereka memuji diri mereka sendiri bil fadli, dengan keutamaan, dengan kelebihan. Umpamanya nyam bah, aku nih kemarin 15 kali udah juara makan kerupuk. Umpamanya tuh muji apakah? Nah orang ketujuh mau ungkai-ungkai keistimewaan yang ada pada dirinya. Ya, apalagi waljah, atau inya mau nyanjung-nyanjung pangkat atau kehormatan yang ia miliki. Mulai kandangan nih sampai ke Sungai Raya tuh kan ada orang nang tahunya lawan aku nih. Saya iku nggak ada nang tahunya lawan aku nih. Artinya nih, artinya seorang ini terkenal. Walmal, kamu tahu kada? Mulai ujung napa ngarannya Sungai Paring sampai ke Pantai Ulin tuh seberetan tuh tanah gua aja, tanah arwah datu. Tapi ini tujuan bang sudah. Artinya ketujuh membanggakan harta seorang kah? Pokoknya apa kah? Ini lihat, amun kita tuh Jahidin melihat orang nangka itu ketujuh memuji dirinya seorang lah. Napa yang terjadi? Kaifa yastangkiruhu qalbuka alaihim, bagaimana ingkarnya hatimu kepada mereka. Kita kata tujuh. Wa yastasqiluhu tabauka, dan meremehkannya oleh tabiat engkau, menganggap remeh. Nah, itulah pada suara bagus banget umpamanya. Tapi imbah tuntung tadi sadaqallahul azim. Kayak pasar aku baik benar kalau. Nah, apabila luan runtuh. Orang nih memberi ya kah bagus. Pemberian orangnya, tapi berucap, "Wih, kamu aku nih enggak ada aku memberi itu. Siapa lagi?" Nah, ikan jadi runtuh. Martabat tadi bukan makin naik, tapi makin runtuh. Wa kaifa, maka betapa ya kan? Maka betapa engkau akan pakaipa, maka betapa engkau ya nona napa pagat tulisannya tuqabbihuhum ya kah? Apa? Tazummu. Pakaipa tazummuhum, maka betapa mereka tercelaknya mereka alaihi atasnya. Ya kalau jadi tercelak. Idza faraktahum, apabila maka engkau akan mencela mereka, tazummuhum, maka engkau akan mencela mereka alaihi atas pujian pada dirinya sendiri. Idza faraktahum, apabila engkau berpisah dengan mereka. Napa bulan dikulibi orang belaluan nang memuji tadi. Nah demikian pula lah lamun kita ketujuh memuji diri kita seorang kayak itu jua Ujahidin. Nah itulah berarti orang kayak tujuh lawan seorang. Jadi kada usah dipuji-puji ya. Inya nangaran kebaikan tuh pasti kelihatan. Nangaran buruk tuh kayak apa ditutup pasti kelihatan jua. Nah ini fa'lam annahum aidan wallahu a'lam bisawab. Nggak situ holo. Nah keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi
muntung kita ni nang katuju memuji keadaan kita seorang, ini adalah sesuatu nang kada bagus, ya kan? Di sisi manusia bisa turun martabat, di sisi Allah bisa mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa aja umun pariannya kita syukur lawan nikmat, maka disuruh wa kan, wa amma bi nikmati rabbika fahaddits, dengan nikmat Allah taala bicarakan. Nah, maka caranya tuh jadi Imam Ghazali tuh bujur-bujur. Kata Imam Nawawi Al-Bantani, apa bujur-bujur di hati kita bila kita menyambat tuh dasar syukur kepada Allah, bukan niatan hendak memamerkan diri. Alhamdulillah benar jawa ini, alhamdulillah ikam aku ini anak selawas selawas alhamdulillah, wah ini bakawan lawan sembahyang aku terjaga, syukur aku kepada Allah. Nah, niat hati karena ini melihat nikmat dari Allah, kada apa-apa. Nah itu kada bapak, niatnya kita adalah mengungkapkan rasa syukur kepada Allah. Tetapi kata ulama lebih baik berenai juga daripada demikian, karena memelihara hati itu lebih sulit juga. Jadi boleh kita membuka keistimewaan yang diberi Allah pada diri kita jika ada. Pertama itu dapat kita menampakkan syukur kepada nikmat Allah. Nang kedua jadi ikutan orang lain. Nang ketiga jika selamat hati kita ini daripada riya. Ini mudah-mudahan kita ditolongi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi bil Mustafa balligh sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali wa qatahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Taqabbalallahu minkum.